Kithidang arpumian kipidamji adim Meghalaya chumanga tumpen Karbi aphan ki khangdun. Koka sarpo ki juke lang adim along Forest Department ahin pen inspection Bangalo ki kimji aphan long ike sompon. Karbi lame ramai hanjang langso aro ningkan esek arat mai kipadupon. Kardom, pini pranta me bertal long peneli sami promela timungpi non bertang tapen archuponikta. Meghalaya pen Karbi anglong ahoyalong lang longchor arong asor aphan Meghalaya achomanga tumpen. Thiri adim kapachiterek toila pen Meghalaya along lear loki Karbi atum laso athiri along cheplong long lelo pusi kether ke hapon. Apong West Jandia Hills District Meghalaya pen West Karbi anglong mate Assam ahoyalong Meghalaya achomanga tumpen longle phelang mate ahoyalam ki pen hurpachudut asai ke claim rajok non hedjong sitami lason thaktaksi inut ki thitang abang arpum Juliusburg terangpu langlong chora me karaphan mean ki pidamji pu aphan thiri ahem ki kimbo mahot bang pharo phuk sosi Meghalaya khanduli achomanga tum wang paksi thiri hem ki mate kisi kedang atum aphan kham ki dunlo Jomanga tumben ke jongpon ating laso adim ahokpet lagi Meghalaya along le arosi doko kajok adim kaprek along terek ponwek nangji pusi therlo lapen ahin arong asarang bong jingki che thanwek nangji pusi alang le tumpen pachini pon Kong dung na tumge bang prok duji bang prok pamuri thedi duji lasi itumge adap endak thri hem ki matum lo amasi latum putikang lam lapulo nitum adim dakai thor long le pini ke kuski kut amasi nitum bang takoson se nitum adim le itu ta kuski thor long da poma nitum ke pritik thelo payar la hai an la tum bang ke nitum nonta nitumara dopi amasi laha thing pi hapupon thainan hadak se nitum nang selam nang thupo nang klem thupo kuski kut masih pua SP dak kitong lo masih pini bang ke Kosona mana tumta cing wai thilo masih ladak free kelo ahok lo masih pinian jadi nani phongwet di ikut tetap an pen pina dik pana bang ke ni tumta SP yang cing kitu po nang tumta kang borah yang cing kinang po palang se dak ikut tetap pe protang te munon pitang tumta thorlong le kandulia tambura pancing kinai poson la son lo kang borah yang cing kinang po SP ni tumta SP yang cing kipo palam lo bang dak ikut kang ni karyudun ke lah kedam tang ta ladak lo buat thiri ke ladak lo kedam tang ta kan ko an pen ta dak si athiri lo mapini bang ke latum arat adet bang pak pensi je nang tum hawar kali laken itu Meghalaya hawar ako nang tum flonglong le poson lo he nang ipakang di nitum ta tawar pepenak itum ta nang tum thiri li ko sta aprang ta bang ta chini lo ke itum athiri ku ke tum chini ke nan bang ke itum han nang hipuji yong chot lo Laso alam ki angbong jingki che than pon bomta Karbi arat pen jomang aradatum angbong lamthe chipatep thekthe derajok aron kelang chariatum hamren rong sopi pen raikom saikhi abitung atum adimaklong an palidunlo lapen keton kelang dun pedosi kithi tang arpum me an kipi ingsamjin pen pachun longlo news text report Karbi Daily News West Karbi Anglong Koka Sarpo Kijui Kelang Adimalong Karbi Anglong Tamas Council Akehai CM Tuliram Ronghang Arideng Pen Forest Inspection Bangalore Kikimponji Aphan Long Ikisampon Matijong Niphai Ingkoi Arni West Karbi Anglong District Amreng Constituency Arlo Koka Kijui Kelang Dim Henlo Karbi Anglong Along Pen Kelang Mena Lapen Kethenai Adimlo Lasi Laan Suse Kepalang Me Thunangji Pupen Preni Pai Kretroxi Arni Chargim Plisek Ahut Karbi Anglong Tamas Council Akehai CM Tuliram Ronghang Kechak Tekang Ateng Pen Bangso Koka Kijui Kelang Adimalong Kelangatum Donangji Pupen Forest Inspection Bangalore Kikimji Aphan Long Esompon Lo Lapen Forest Bit Office Tame Padopon Po Lapen Forest atuma phanchi langpachari dunpo puta than pachini pon Bangso Forest Inspection Bangalore long eke sampona long local MSc Rina Terangpi MSc Pawan Kumar Rai MSc Chandra Chetri lapen CEM Achor Sangpi Kacheteronpi lapen Ongdun Manpeng Kidoatup Chitongdun Jengkhapen Chesong Timong Karbi Daily News
Jengkha Nepali along Open Stage Hill Glory MS School Lapen Tenzing Club Building upon Lakha Troxy Kopili Constituency MSc Pawan Kumar Arideng Pen Long Ike Sompon Matejong ni phai thongkep ni jang Karbi Anglong Lakha Troxy Kopili Constituency ke parlo Jengkha Nepali arong along local MSc Pawan Kumar Arideng Pen Long Ike Sompon along Aluhi Manpeng Pen Kachitong elected MSc Chandra Chetri Dharmendra Chauhan OBC Morcha Ramesh Thapa President BJYM Kopili Constituency Mandal Committee Kangbura Teron Kopili Mandal Committee Socheng Tisu Secretary BJYM West Karbi Anglong District Committee Pen Chengnok Ongdung BJP along Klembang Phu Bangphiatum Chitongdun Lapen Bangso Long Kesomalong local MSc Pawan Kumar Pen Kaningje Ponatenki Jengkha Tenzing Club Atum Karbiano Tanmas Council Akihai CM Tuliram Ronghang Apan application ki pituna tengpen Paplin Ponsi Pini local MSc Pusitami Foundation inaugurated longlo Lapen Bangso Long Ekesompon Long Thomadim Pusitami CM Kachichaga Tengpen Kichun ponang dingsi nang ne bomlo lasi bangso adim ki kim petang pon popusi jechak tekanglo Jengkha Pen Jesong Timong Karbi Daily News Matijong ni phai inquiry arni Bhomkoru Karbi Lamedamai Hanjanglangso Aropen Ningka Nesek Radamai pi padopon Labangso amai Karbi Lamedamai Hanjanglangso aro amai phu sar bensing timung ahin pensi charipon Labangso amai long kachetong alohia tumaphan Junbang sar Jona Singh phangcho ahin pensi pachinipon Puthot alang ni hin pensi mai ki phalam thita pachinipon thu Labangso amai long alohia manpen Karbi Lamedamai tiripi amai pen nangkachitong dun langchari bang sar William Sinnar EM Barim sar Rajendra Rongpi ACF sar Jivan Chandra Rongpi lapen akapre kaprek Hanjanglangso long ke thigidinga tumta nangkachitong dun si mai RDP dun mai long Chunbang sar Jona Singh phangcho ahin pen kidam tang ningkan surihini ra ke thompen surihini ra inkoi aningkan an Karbi Lamedamai Hanjanglangso aropen ki claim ke dampon alam thi hai huta rarangno jaipon Lapen bangso amai long mai phu ahin pen kachari pon Karbi Lamedamai Hanjanglangso aro amai Priponsi Rada Phan Pangdak Pon Puthot Akimi Mai Kipar Jar Pon Thujia Phan Sar Jona Singh Phangcho Hin Pensi Mai Chari Ponno Laso Aphi Jai Mega Tengpen Karbi Lamedamai Hanjanglangso aro Akimi Amai Chekroi Sar Pen Arpu Pekpon Thu Lake Bidisar Kachebi Pon Lake Sar Ben Singh Timong Sar Jona Singh Phangcho Sar Jivan Chandra Rongpi ACF Sar Jijandra Rongpi Sar Rajendra Rongpi EM Barim Sar Ken Singh Be Maipu Sar William Sinnar Dun Maipi Sangpi Homsira to BP Dun Maipu Sar Sarat Chandra Be Junbang Sar Sampri Skimi Phangcho Rap Junbang Sar Rup Singh Topi Rap Junbang Sangpi Rekha Teronpi Sai Hem Junbang Sar Jameson Teron Rap Sahem Junbang Sar Trison Nekthe Dihin Junbang Sar Rup Singh Rongpi Rap Dihin Junbang Sangpi Kaphu Katharpi Pachithang Junbang Sar Sang Singh Teron Klembang Phu Sangpi Sika Teron Pi Sangpi Basapi Teron Pi Sangpi Martha Teron Pi Sangpi Kakrunghan Sipi Sar Waisong Timong Sarjit Timong Sami Ruptas Disopi Sami Serlika Ingtipi Sami Tahin Bepi Sami Reka Terangpi Sar Mongwe Teron Sar Simon Teron Sar Pratap Singh Rongphar Karbi Lamedamai Hanjanglangso aro kimi amai sengdera phit jai mega tengpen morning surihna inquiry sianingkan Karbi Lamedamai ningkan esekamai pi bornirja arnam langpi kese saklamalong padaponji along kachetong donjia puthak isi hini chingmaipon lasonsi labangso amailong Karbi Lamedamai TDP amailong kai arjana bangphu ke endunjia puthakta chingmai chingsaipon lapen kadu kavita endun rep lonangpu chekroi sarpen cheparaipon lasonsi labangso amailong Karbi Lamed amai Hanjanglangso aro asahem aputhakta mesen pen chingmaipon Jaime Gateng Pen EM Barim Sar Rajendra Rongpi Aluhi Alam The Rat Angno Jaiponsi Karbi Lamedamai Hanjanglangso aro ansose Kaching Turponji Lapen Kaiki Amat Kangtang Kring Verji Apan Bidi Sore Pachoipon Mai Phu Alam The Jaiji Aprang Sar Sampri Kimi Phangcho Sar Rup Singh Tukbi Sar Jameson Teron Lapen Sar Trison Nekthe Atum Chelangsi Hanjanglangso Kithurmi Tokbang Aterangamen Pen Maipu Barim Sar Ben Singh Timung Lapen Chunbang Barim Sar Jona Singh Phangcho Atumaphan Kachuro Angthek Ning Kangsampen Manping Alo Pajirpon Lasonsi Nimarli Atum Ahin Penta Karbia Pohopen Alang Litumaphan Archoponsi Kachuro Pajirpon Kijutsi Sar Ben Singh Timung Amaipu Alamthe Thi Hekpen Jaipon Lapen Junbang Barim Sar Jona Singh Phangcho Ahin Pen Kachetong Abangphu Atmaphan Kachoro Pajir Ponsi Amai Pu Ahin Pen Kijutsi Ajaimek Pangdak Ponsi Mai Pratpon
hanjang langso pen Jameson Teron pen Trisonik the Karbi Daily News Matijonga Chikloni Phai Inkorai CRni Jambili NGO Borpathar Police Station lapen Silonijan Bazar Committee atum pen patir ponsi womolangso ahithial kepang thirasai mesen pen klempon Pirthela monira tum kisuki un e pen ni chipa jok thek pulote ekaita dingai lapen kaching thur lapen ke paprangdun isi aki joido bonta imithang lapen idungera jongsi chipang thirjir thekte pulote ekailong kisungsi kachi chok binongbu matha parsik ponsi labangso kapang thirasake ki klempon pusi pherangke phat nangpachini dun টাউন কমিটি বিলাক আছে আমি তিনটা গ্ৰুপ আমি মিলি কিনে আজি চাফা অভিযানটো আজি কৰিছোঁ আৰু বৰ্তমান আপোনালোকে প্ৰশাসনক কি অনুৰোধ জনাব যে এইটো ইমান কদৰ্য লেতেৰা কৰি পেলাইছে আপোনালোকে আজি চাফা কৰি থৈ গ'ল কিন্তু আপোনালোকে ভৱিষ্যতে কেনেধৰণে ৰাখিবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনাব হয় ইয়াত চিলনিজান বহুত লেতেৰা হৈ আছে সঁচা বিশেষকৈ আমি দেখিছোঁ আৰু তাৰ বিষয়ে আমি আমাৰ চিভিল এছডিঅ' বোকাজানকে আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিব বিচাৰিছোঁ আপুনি আপোনালোকে সোনকালে যিমান সোনকালে পাৰে আপোনালোকে এটা ডাষ্টবিন এৰেঞ্জ কৰক আৰু এটা ন'টিচ দিব লাগিব যে প্ৰত্যেক দোকানত আপোনালোকে এটা ন'টিচ দিব লাগিব যে আপোনালোকে জাবৰটো য'তে ত'তে নেপেলায় আৰু এটা আমি আমাৰ জাম্বিলি NGO আৰু থানা ফালৰ পৰা এটা জাগাত খান্দি দিয়া হৈছে তাত পেলাব তাৰপিছত নিজৰ পাৰ্চনেল ডাষ্টবিন Bangso kangtirasa ada porphai troxialom pensi pangching pon womolangso ahithir keter ki erso kali polythene kon alula pen pinini ahom hai hu parche warhap anti lasonsi hada pulak kachobi pon ato nangkapachini dunatengki lebangso ahitiana ajo apolote pangthi kithya tumpen barpi barso dohechi pater het titi lapen alang nitumsi ada baporlote kapang thirthu nangla puson bonta kapang thirasa ke klem penajo labangso ahiti Klarbong anpin lokuta nangpachini dun alang litu mahin pen Jambili NGO Borpathar Police Station lapen Silonijan Bazar Committee atuma phat ning kangsam lapen kachoro kakardom pajirda janangso pen Jameson Teron Trisonik the Karbi Daily News Matijong ni phai ingkoi arni Tezpur Taekwondo Holalong Tezpur KSA pen chipatir piponsi ingding cricketam Karbi fresher meet ki padupon Labangso amai adap keba pormolom pen pangching ponsi Tezpur KSA amai phu Harvard Hanse kachipahim pupon mailong Tezpur KSA bidisarpo sarlongbi ronghang aluhia man pen chitongdun Tezpur KSA founder lapen mai phu barim sar kamrongphar bidisar sarmahin terang Kongchunbang Khon Teron Tezpur KSA Klembarim Mongol Hanse Augustine Terang Arjunson Terang Serdimi Ingtipi Brilliance Ingtipi Povitro Rongpi Sonjoy Teron Bokakhat KSA Boro Students Literary Union Missing Students Union pen Dengnok penang an Tezpur KSA Klembarim lapen non Klembomatum Chitongdun pen RDP dun lapen bangso amailong non kebangjia sengkan surihinira inquiry sia farman Tezpur KSA pen calendar ta ingpupon lapen alirachot pen my mesen pen ripon lopusi nilituma sahemalong Tezpur KSA pen birtanang pale Pinya birda bang kelapon sikang ton boniglo tomi thakme kurwang thu